Baleta. Ni bula, ni bula, vinaka vakalevu na sema mai. Ni bula, ni bula. Wale tiko yani na vakabula ena yakavi vinaka ni siga nikua. Yakavi tiko ni siga Vukelulu mai Viti, na ika12 ni siga ni vula o Julai, na vula icukicuki. Da marautaka tiko na loma ni vula oqo, gole tiko ga oqo na veitalanoa me baleta tiko ga na bui ni ga vakaviti, vakavinavinaka tiko vei ira kece na marama era sa mai sema tiko ena veitalanoa totoka oqo, ena vuku tiko ga ni noda veivakayaloqaqataki tiko ena veika eda kilai tani kina na marama iTaukei. Sega wale ga vei keda na marama, vei ira tale ga na turaga. Marautaki ni na vula tale ga oqo, vula o Julai, ena sureti tale tiko ga mai e vica na turaga, mera na mai talanoa tu vei keda ena ulutaga tiko ga ni ulu vakaviti. Da marautaka na siga vinaka nikua, eda na gade sara tiko na yanuyanu totoka o Ono i Lau, ena yasana vakaturaga o Lau, na noda marama vulagi o Susana Elikanacea, ka ni marau ni tiko voli qo e Viti Levu, ena nona gole mai vakabose, vakacakacaka, ka mai rawa ni mai noda vulagi o koya ni se bera ni na lesu tale yani ki na nona yanuyanu o Cicia. Ia, me tekivutaka na noda veitalanoa nikua, eda na rogoca mada na sere, na sere me baleti Ono i Lau, eratou a lagata e vica na dua na matasere totoka ka ratou katona na katokatoni mai na koro o Cautata, ena yasana vakaturaga o Tailevu, au nuitaka ni oni na taleitaka na sere oqo. Ni bula, ni bula vinaka. se totoka vakaoti na nodratou sere na veiyasana vocals, da vakavinavinaka kei na Godswill Production ena kena katolu na sere totoka oqo, na sere me baleti Ono-i-Lau. Da vakavinavinaka ni sema sara tiko mai qo na noda marama vulagi, cavutu sara tiko ga mai na yanuyanu ko e lagati tiko ya. Da na vakabula sara qo vua. Malo bula Susana Elikanacea. Malo bula vinaka Tarisi. Vakavinavinaka ni da sema vata tale mai na yakavi nikua me da mai veitalanoa tale mada kina. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. O sema sara tiko mai vei na tikina gauna oqo, ni otioti ni gauna daru a veitalanoa, o sema sara tiko ga mai na nodaru yanuyanu mai Cicia. Au tiko qo i Nadi. Au a lako mai na macawa rua sa oti na bose ni yasana ko Lau, ka vakayacori mai Suva. Keitou mai, ka au lako tu mai kina. Mai oti na bose ni yasana ko Lau, vaka kina na Lau Yaubula Festival. Au oti mai lako tale tiko na bosebose na loma ni macawa sa oti. Siga mai oti tiko toka na siga mo Lotulevu. I macawa rua vinaka sara ga ni mami mai bosebose tiko. Dau lesu mai kina na siga Vakaraubuka. Ia kau vakavinavinaka ni sureti tale me bau mai dua tale toka gauna ni taru veitalanoa na bogi nikua. Na kena dodonu meu lesu tale ki Suva na siga Vakarauwai. A macala tu na noqu lako mai ni keimami na lesu na Siga Tabu na waqa. Ia nikua sa kainaki mai ni sa na lako ena siga Vakaraubuka a waqa. Ia e sota toka na dua tale ga me tou soqo ena vala tale tiko ga i Nadi, e rairai sa na qai muri tale tiko beka. Sa mai si toka sara toka yani i Newfield i Legalega i Nadi, Namaka, e? Namaka. Io. Isa. Totoka sara ga, e, gole tale ga mai sota kei iratou na Maku, iratou na vuvale, iratou tiko na yasayasa vaka-Ra, e? Io. Mai tu ga vei iratou na Makubui Keirau. Ko neirau gone yalewa sa qai lesu tale mai ki Viti, me sa mai cakacaka tale i Viti. Sa lako mai tale ga mai na macawa rua sa oti, keirau sa qai galala rawa mai na siga Vakaraubuka, me keirau qai sasaga mai, me keitou mai sota rawa tale, bera keirau lesu tale ki Cicia. Cicia. Sa ratou na marau mada ga na gone, ni sa lesu tale mai na tinadratou. Io, sa dua ka ratou marau gone, keirau marau sara tale mada ga ko keirau. Sa dina sara, dou sa na mai veivolekati toka. Io. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka na nomu solia tu na nomu gauna nikua, e, niu kila ni levu tiko nomudou osooso vakavuvale, na bosebose, na veika kece vaka oya, e. Me caka taucoko tiko ni drosi tiko na turaga veiwatini e Viti Levu, e. Vinaka vakalevu sara na nomu sema mai nikua, taumada kevaka ni so qo ra se qai sema tiko mai na nodaru veitalanoa oqo. Keirau ni vakamacalataki kemuni tale mada vei keda na nomuni koro, na vanua ni cavutu mai kina, koro ni vasu, kei na vanua tale ga o ni sa lai vakaitikotiko kina ena gauna oqo. Malo Tarisi. Ko yau ga ko Susana Yalikanacea. O yau mai Ono-i-Lau, mai Nukuni Ono-i-Lau, au sucu ga mai Ono-i-Lau. Au susu mai kina, kau vuli tale ga mai kina primary school, mai na kalasi dua ki na kalasi walu. Au vasu tale ga ki Lovoni ga mai Ono-i-Lau. Kalasi walu, sa qai biu mai ko Ono-i-Lau na 70, na December ni 72. 73 sa laki sema sara vuli ki Sawani. Ni yacova sara na 77, ni bera ni qai lako sara i na Fiji College of Agriculture, lai yabaki tolu kina. Oti sa qai lesi tale, meu lesu tale ki Cicia. Meu lako ga noqu ilesilesi vakadauraiteitei. Au mani yaco ga i Cicia, sa mani laki kele tu yani kina vakadua. Yabaki 31 noqu cakacaka tu mai Cicia. Sa qai lesi laki yabaki rua ga ki Taveuni. Au cegu mai na 2013. Meu lesu tale ki Cicia, meu lai tomana tu ga wili niu tu i loganiu mai Cicia. Sa vinaka. Cakacaka vata tu kei ira na marama ka veivuke tu ga na qaravi ni tavi mai vanua. Matanitu kei na lotu. Ia kau vakavinavinaka na da mai sema tale toka na yakavi nikua ena ulutaga ni buiniga. Se na ulu vakaviti, e? Fiji buina. Dina sara, dina taucoko. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Au marautaka sara ga, e, au sa raica tiko na kena caka tiko na program, au sa nanuma, au sa na lesu tale mada vei ira kece na noqu vulagi a sa mai vosa oti noqu vatavata. Era rawa tale ga ni ra mai wasea, e, na ulutaga ni ulu vakaviti. Me vaka na nomu tukuna mai yani, o ni a susu ga mai Nukuni, vaka tale ga kina na nomuni koronivasi mai Lovoni, mai Ono-i-Lau. Vakacava mada na nomu tubu cake tiko mai ena veika o nanuma me baleti ira na marama ena gauna ya ena ulu vakaviti? Io, na ulu vakaviti. O ira tinai keimami, o ira mada na tamai keimami era ulu vakaviti. O yau noqu ta buli ono. E, ulu vakaviti. Kei ira kece tale ga a qase na gauna mai, era ulu vakaviti taucoko sara tu ga. Ra siro vakaviti vinaka tu. Ko ira gone yalewa e qai tubu cake ga mai me ra sa siro vakaviti. Au dau raica ni ko ira era dau dua tu na kena qaravi yalodra ni uludra, e? Dau raica ni ra dau dua e valavala ni ulu dau kaya ni tu a fafatu. Ra dau rogo tu, dau kaya ni tu ra dau bena dravu, e? Au dau nanuma tu ga na bena dravu, na dravu sa sara ga mata dravu. E sega. Ia na lasi, e? Ka dau raica tu nodra dau bena tu me ra qai me vulavula tu na uludra, e? O yau na noqu bu, o koya e dau uludamu, e dau bena kaiyare. Ia ni ra sa qa, bena mai na uluvula, e? Ia o koya e dau bena, vakayagataka tu dua na bena yacana kaiyare, e dau kauta ni Suva. Kevaka e dau oti na kaiyare, o koya e dau vakayagataka na kuli ni vaivai. Ko na kuli na ka sa matua, e? Au dau raici o koya ni dau laki ciciga mai, dau valata me dau qai bena kina, me dau damu tu kina uluna. Ko koya i liu, e? O yau mada noqu lako mai ni ko keda tiko na primary, keda fresh cut tu ga mai. Da lako i vuli ki Sawani, fresh cut yani, sa yaco i Sawani, sa qai laki tekivu a vakatubu ulu, e? Da qai laki raica na noda lako yani ki Sawani. O ira na form 6, form 5 and 6, e? O ira sa Fiji buina. O ira, e, sotaka tu ba ipa. Oli, sotaka tu ba. Era forms 5 and 6, e? O ira sa Fiji buina sara tu ga mai koronivuli. Ni dau qai caka e dua na soqo e koronivuli. Kila, me sa na gadrevi gone yalewa mai Sawani me ulu vakaviti. Se dua na soqo me caka i Suva, me ra lako mai kina, me ra ulu vakaviti, e. Da sa lako tale ga ko keda, sa na laki vakatubura tale ga uluda, me da sa ulu tale ga vakaviti, e. E, sa dina sara. Io. E mai na koro gona da raica gona kina ya, e, o ira i liu. Na nodra dau valata uludra, e? Na dau kila ga, dau kena ki tu ra laki sakudravu, e, kena ki vei keitou, sakudravu. Me ko ra ulu wai, me rawa ni dodonu vinaka na nodra ni uludra. Da dau raica ni ra dau buni ga tu era seru, e. Vaka me tu vakadodonu na nodra ni uludra, me ra tagona na nodra dau sakuta tu na veibena kei na vata kei na sakudravu na lase ko e dau vavi, e? Me qai dau bena kina uludra, me vakaukauwataka me rawa ni tu vakadodonu tu. Vakaviti, e? Keda sa qai lako mai ki Sawani ya, sa qai mai vaka me mai vakakaukauwa, sega ni vakaukauwataki, sa vaka me dua tu na itovo mai koronivuli mai Sawani, na kena maroroi tu na noda, me da tuberi cake me na dua na marama dina kei Viti mai muri. Na ulu e tiki sara tiko ga ni veisusu ya, e? Io. De dau raica toka mai Sawani, dau taba toka na itaba kei Aunty Cakobau. Kei na Fiji buina vinaka, e? Wow. Toka lako na hall, kei na itaba. Io. Keda lako mai da mai vuli mai Koronivia, o yau mai vuli vata kei ira na gone tagane. Ia, donu tu mai na gauna ni afro. Vaka me da sa mai ulu tale tu vaya. Ia, qori na itaba kei Cakobau qori, e? Ia, na itaba ni Sawani. Ko da dau raica toka na veisiga, veisiga, da curu yani na hall. Me dabe toka kina na itaba qo, e? Dina sara. E tukuna tiko vei keda e dua na itukutuku me da vakamurimuria, me da maroroya. Kau dau taleitaka ni me sa da sa qai dau tovolea tiko me da qai lako cake me da sa senior girl mai, keda me da sa na ulu tale ga vakaviti. Vakaviti. Ka dina sara ga. Sa donuya na gauna mai leqa kina o Ratu Etuate Cakobau, e? Right. Raici ira na senior girls na gauna ya. Me ra vaviti ni sa lako mai, me ra mai lako na somate. Qori. Kina caka ni meke mai Sawani. Na vata na kena seruseru, na kena sulu masi. Kena sulu masi. Ni vakaraitaka tu ni da gone lewe ni Viti, na noda identity, e? Na uluda. Ka dina taucoko. Io. Oti ya qai da lesu tale ni da mai cakacaka, mai vuli. Oti ya qai da lesu tale yanuyanu, me da laki tu tale na koro. Kila o keda me da vakaraitaki vinaka tale ga ki na vanua eda sa lesi kina, me da lai cakacaka kina, e? Sa dina sara ga, e? Io. Vaka eda, e sa sema tu ga mai kina me da na uluda. Me da ulu tiko vakaviti. O yau na laki tu mai Cicia, au laki yabaki 4. Yabaki 4 sa qai lai vakawati, qai lai vakawati tale kina dua me toka dua na itutu vakavanua. Me da na vakaitovotaki keda ka da ena itutu eda sa lai toka kina. Me da ivakaraitaki toka, e? Na uluda, na noda isulusulu kei na noda ivalavala, me da vakaraitaki vinaka vei ira gone. Sa dina sara ga, e. Cava mada na nomu nanuma, au kila ni sa toso tiko na gauna sa veisau, e. A mai vosa na nodatou gone yalewa na luve i Bereseni Damu, e, o Grace, e? Io. E, na nona mai vosa, e, sa qai vakasamataka na nona digitaka o koya me ulu vaviti ga mai na fomu 3 me yacova na fomu 6, e? Grace Tueli. Ia sa toso na gauna sa veisau na gauna oqo. Mada ga dua na ka noqu raica lelevu tale tu ga na gonevuli mai Sawani, era se ulu vakaviti tu ga. Cava mada nomu nanuma ni da rai yani ki liu ena gauna oqo me baleta na ulu vaviti? O kila dua na gauna ga wale, vica na yabaki sa oti, da raica kina ni vaka ra dua tu mai sa via ulu purosi ga. Ia, wale ga vica na yabaki qo, ia qo da raica sega, na gone sa vaka ra lesu tale tiko mai, sa ra via, sa ra kauti tale tiko mai vaviti, e? Kau kila sa na noda itavi beka o keda na itabagauna qo. Me da vakaraitaka na vanua eda lako mai kina, me da raica. O ira na, eda bula veimaliwai o Viti, sa da veimaliwai tu, veikaikai. Ia so ra na wekada qo, sega, o ira sega. Ia, keda tu qori. Io, mai Sawani qo, ni qai dau caka na liu, ra sa ulu sara ga vakaviti, e? Sara ga vakaviti. Io. Ka ra vakaisulu vakaviti. Au kila e, au kila ni mai muri eda na lesu tale na kena, kevaka me da vakabulabulataka tale, ko vakavinavinakataka na porokaramu qo. O keitou mada ga mai Lau sa lako tiko na vakanananu. Na keitou mai Lau, e? Na macawa sa oti a caka tiko kina na neitou Lau Festival. Na kena tovolei me na maroroi ni yaubula, e? Ni neitou yasana ko Lau, e? Ratou veitokoni tiko vakalevu na Lau Seascape kei na CI, Conservation International. Na kena tovolei me maroroi na neimami yaubula ko keimami kilai tani kina mai Lau mada, e? Sa la curu tale tu ga mai kina na veitalanoa. Na, me na dua na gauna sa na caka na veisisivi ulu vakaviti sa lako toka na veitalanoa, e? Ia na qai yacova yani ya. Ia au kila kevaka na levu na porokaramu vaqo ena caka, ena rawa ni vakabulabulataka tale. Kau vakavinavinaka gona ni so na gone yalewa na gauna qo era sa ulu vakaviti tiko. Vaka era proud to have that Fiji buina. Io. Kila sa na tu tale ga vei keda na tina, keda na pou na gauna qo me da vakavunautaka tiko vei ira na luveda, vei ira na makubuda. Na talei ni noda maroroya na noda Noda itovo, na keda irairai, noda isulusulu, noda ivalavala, keda na kai Viti, e? Meda na kilai tani tiko kina. Baleta sa totolo sara ga na kena sa yali tiko yani vata kei ira na itabaqase na gauna oqo. Wili kina na noda vosa, noda itovo, na noda sa yali totolo tiko yani. E dua na program tale ga keitou sa vakabulabulataka tiko mai qo, keitou mada na itoso masu vakamarama mai Cicia. Keitou sa saga tiko na gauna oqo, e? Lako tiko mai kina na neitou vakabulabulataka lesu mai na iyau ni vanua. Iyau ni vanua ni marama kei na iyau ni vanua ni turaga. Kila na curu mai kina, na curu mai kina keda kakana. Na curu sa tale mada ga mai kina na ibena vakaviti. Baleta e liu era sega ni dau bena tu na ibena tu qo na sitoa. Ra bena ga na bena ga vakaviti, a tu tale ga na nodra hair salon ga mai na koro. Ko keda sa cici na hair salon na gauna oqo, sa voli mai kina na veimataqali yaya ni sasauni, e? Ia o ira mai na koro, sega, nodra yaya ni sasauni, a tu a voli tiko ira ga i na koro. Vanua i waitui, se i waidranu vei ira na tu mai loma ni vanua. Tu na nodra ibena, tu na veisaluwaki eso. Era vakayagataka me ra rairai totoka tu kina. Ra boi vinaka tu kina. Isa. Boi talei tu kina. Boi talei. Ka dina sara. Au vakasamataka dua na gauna ya gade mai vale o noqu nei. Koya qase taudua vei iratou tamaqu. Au qai raici koya ni talia tiko, vaka e tali salusalu tiko, e. Au vakasamataka sara, au se gone yalewa lailai kina, au mani vakasamataka na cava mada e tali salusalu kina o nei ni sega ni dua na soqo e caka. Au sa lai vakasamataka sara na tuvaitutu, e, na veika vaya. Ia au sega ni kila ni talia tiko o koya vaka me nona beleti e bita i loma, e dara i loma, me nona ivakaboi, sa qai dara nona jaba i tuba. Ia, ia. Na kena totoka vei au niu sa qai vakasamataka, isa, o koya e talia vinaka sara ga na jale, e toka i vale, e sega ni vale dua na vu ni mokosoi. E lako tale ga i loma na uci, talia vata kece, sa qai dara o koya i loma, sa qai vakaisulu. Na ka e kasa tiko vei au. Au dau vakasamataka mai na koro, ira na neimami na, e. O ira dau matau vei ira me ra dau tekiteki. Koya na seni uci, seni lagakali, mokosoi. Kila me ra dau tekiteki tu, vaka me ra boica tu na kena iboi ni boi vinaka, e. Baleta ni o ira e liu a sega tu na nodra spray. Dina sara. Io. Koya ga na ka era dau vakaisaluwakitaki ira tu kina, era dau caka, vei keitou sa kila era dau mamasi keci. Me ra fufulu kina, e? Raica. Au qai, au a vakatarogi ira toka eso na bui ni gone mai Cicia na cakacaka ni uludra na bena, e? Me vaka au a talanoataka ni daru se bera ni tekivu na nodaru program. Ia. A talanoa ratou vakatarogi ira toka na bui ni gone, au tiko vakavola sara tiko na qai tu na, e veiduidui na veimataqali yaca. Era cakava na fafatu, koya me ra qiliqili, tiko na yacana, e? E ca ni sega ni tiko vei au na ivola ya, e tu yani mai na koro. Na veimataqali yaca era vakatokara na veikabakaba kece ni ka era cakava e uludra, e. Koya na mataqali vosa vaya, na yaca vaya sa yali tiko yani. De sa sega tu ni kila. Me qai talanoataka tiko o koya, o keimami kevaka ni bera e voto e dua na vula me caka na soqo, keimami sa na lako me keimami laki keba i baravi. Qo mai Cicia. O ratou mai Nitarakuwa e tiko na vanua me ra laki keba kina. O ratou mai Lomati me ra mai keba i Vasa vaya, e? O ratou mai Natokalau ra laki keba i dua na vanua ya na yacana Waidamudamu. Qai ra qai talanoataka keimami na lako, keimami lai keba, lai tara na neimami vale, vale bolabola. Ra sa qai lako i waitui me ra laki nunuva mai na nodra lase. Sa qai mai caka na lovo, me qai vavi na lase, baleta gona na, da yacana tu na saku dravu, e, bena dravu. Ia gona koya na lase me mai vavi, bogi va, qai tukuna o ira me bogi va, me sa buta na lase, ra sa qai dau talia tale na kena kato me tawani, ra sa qai kauta lesu i na koro. Qai ni ra talanoataka me keimami na lako yani ya, qai caka na keimami magiti, o ira na tamai keimami, era na vakacakava na keimami magiti. Ia, ira na gonegone yalewa. Nodra mai vakarautaka o ira na nodra, na gacagaca ni nodra laki sauni ira se nodra iteuvaki ira ni sa voleka ni dua na soqo. Keimami na lako yani ya, e ya me ra sa qai laki sakudravu gona. Eratou qai talanoataka tiko, au qai taroga o yau ni vakacava kevaka kemuni via saku loaloa. Io. Era qai tukuna, o ira dau cakava na wadamu me saqa. Me ra sa qai dau laki savata tiko na uludra kei na soso, pela damu, pela loa, e yacana vei keimami. Koya na pela vata koya e dau butuki kina na somo loaloa. Voivoi. Na voivoi. Io. Ka koya me dau laki vakasaqara na drau ni wadamu, e. Na kena wai ya me qai dua na beseni. Me ra qai dau laki vakasusutaki tiko na uludra. Sa qai kauta tale mai na soso ka loaloa. Me bena tu kina, biu tu. Me oti ya ra sa qai laki savata. Kevaka era raica e bera ni loaloa vinaka, e wavoki tale vakadua se vakarua. Ia me bena loaloa. E so era tukuna era vakayagataka na soba ni China. Kila na soba ni China ni da na cebeta. Koya, koya dau vakayagataka tu me salusalu, e? Qori. Tukuna koya ni na cebeta, e lako na kena wai, na kena dra. Kila na kena dra ya dau tukuni ni dau kabekabe, me kakua ni terega na noda vulavula ni na, ina maka tu, e kabe, e, na kena maka. Tukuna koya ni ira dau cebeta. Kevaka keimami dau lako me keimami laki seboro. Keimami lako i, keimami na lako, keimami na raica ga na soba ni China. Ia o ira na nodra ta era dau maroroya na China, me kakua ni dau cebeta na soba. Baleta ni na sega kina ni vua, e. Keimami lai cebeta na soba, na kena dra ya era qai cakava e uludra. Ka keimami sa na cakava oti e uludra ya, keimami na qai lako yani, kau mai na pela loa se na soso, e, mud, black mud. Ya me qai bena tale kina ni sa na qai kabita vinaka sara na loaloa. Oti ya ra sa na qai laki savata. Me ra qai lesu mai ki na koro, sa loaloa vinaka mai na uludra. E, na ka era cakava e liu, e? Ra lako cake ya, ra butakoca na soba ni China. Oti ya ra qai dau mai lako mai na so, me ra lako mai na yakavi, sa vaqaqai, o cei e cakava na soba ni China, era na gone yalewa ya. Ia, na ka era cakava e liu me bena loa, se me ra sauni ira kina. Me ni bera ni caka e dua na soqo, e? O yau mada qo, lako mai qo na bose na macawa rua sa oti. O sega mada ga ni koti. Sega ni koti, sega ni bena. E yaco ga mai sa tekivu tu na osooso ni mai lako mai na bose. Vaka meu kaya tiko sa sega ni dua na gauna meu laki dabe vale ni veikoti, me koti na uluqu, sa qai mai koti tu ni sa oti na soqo. Koya na noqu lako mai na siga Vakaraubuka. Au sa qai mai laki koti tale na vale ni veikoti ga nei Mereseini Balelevuka, MG Hair Salon. MG Hair Salon. Isa. E, io, sa totoka sara. Io. Au sa curu ga ni au tukuna vei kena gone yalewa, o yau meu koti vakaviti. Io, kena gone yalewa qo e kidacala ni raici au niu curu tu yani loma, e. Au sa laki koti. Au vakarogoca tale toka ga na nona drau veitalanoa toka e Mereseini. Io. Au laki koti me qai cakava gone ya. Au sa raica ga niu sa matemate cadredre ni sa lako tale ga vaka me kalikali mai na ulu. Ko me blow dry, e? Blow dry. Io. Baleta e tatadau vala tu, e. E, sa totoka sara ga. Io, vakavinavinakataka, e. Ni sa ni lako na program oqo me rawa ni vakabulabulataka tale mai. Io. Na ulu vakaviti, baleta sa na sema taucoko ga mai kina na uluda, na noda isulusulu. Muria mai na kena vosa, baleta gauna mada ga oqo na vosa vakaviti sa totolo sara ga ni lako tiko yani. A dina sara ga. Ka kece qo ra sema vata kece tiko, e. Au marautaka sara ga ni sa veivosakitaki vei kemudou na yasana vakaturaga o Lau, e. Ena kena sa sagai me taqomaki se me maroroi na nomudou yaubula, e. Yaubula wili kina na iyau ni vanua. Lako vata kina itukutuku me baleta na kakana, e, vei ira na turaga, vei ira na marama. Dina sara ga, au marautaka sara ga. Au kila kevaka ratou na vakarorogo tiko beka na tabacakacaka iTaukei, kei ratou na Fiji Museum, kei ratou na tabana ni vosa vakaviti kei na itovo. Eratou na marautaka sara ga. Kila ni ra na kila ni qori na lako vata sara ga kei na ituvatuva eratou cakava tiko, e? Io. Keirau mada na ka sara ga keirau cakava tiko, ia ka kau vakavinavinaka ni keirau sa mai saga me curu mai qo ki na icici vei kemami na marama, sa lako tiko ga na neimami project. Keimami a kerekere ki na Women Funding, sa vakadonui. Sa lako tiko ga na matai ni neimami tuvatuva na June, July, katolu ni vula na Okosita. Keitou sa sema vata tiko kina kei iratou na cici ma soqosoqo vakamarama ni cici e Suva. Mai na koro keitou sa lako tiko ga neitou porokaramu, na neitou me ra vakavulici o iratou na itaba tale qo. Ko ira gone vei keitou, baleta keitou sa vuli kina na kena caka na loaloa, black suit. Ko ena caka ni kesakesa. Io. Baleta o cici na nodra iyau vakavanua ya na loaloa ni kesakesa, e? Sa lako sa tiko ga qo neitou porokaramu, e vica na koro tou sa tara na kena vale. E tiko ga na iwalewale ni kena taratara ni vale. Kei na kena vakayagataki na lauci, e? Ia. Me vakamai ka tiko na kena, ka tou sa tovolea tiko, keitou sa sema vata mai kei iratou i Suva me na rawa ni laki document-taki. Na kena laki kau mai na lauci, na kena mai vavi na lauci, na kena tui sigani, na kena tavu. Qai tiko tale na kena italanoa rogorogo vinaka, na kena tata, na kena tavu na cava? Na lauci, e? Ia na kena, na maroroi ni noda vuku, vuku makawa. Vuku makawa, vuku vakavanua, e? Vakavanua kei na kila, e? Sa dina. Ni dau daga na kena sabolo. Kila, o ira mada e liu, ira dau vatobe tu. Qori, dina. O cici mada era dau, io. Kila, ena lako vata kece mai ya, e? Dina sara. O cici mada, eratou mai lako i cake. Qo e dau, ko na tobe. Na tobe. Kei ni caka na loaloa. Kila, e tiko na kena italanoa me tukuni vaqo. O ira na kena vale mada ga e vaka toka na pyramid na kena itaratara. Sa tekivu, au lako mai au sa tara oti toka na nodratou mai Lomati. O keitou na itaba qo keitou sa vuli oti mai. Ia qo keitou sa vinakata me ra mai vuli o ira na tabagone sobu, e? Me pasitaki tiko na kila. E qai tale na da rogoca na kena italanoa, ka keitou sa valata tale mai o keitou. Ni ra mai tatavu, e me ra veisa vakaveidauveni, kila e tiko na kena italanoa e muria tiko, e? Me tatavu ga ena gauna ni ua. Me qai tiko na drau ni kau me vakayagataki. Me qai tukuni tiko qo na veika kece qo Tarisi ni na vakayacori, ena levu kina na loaloa ena rawa, e? Me kumuni. Me tabu sara me dua tale e lako yani. Tiko tale na kena tabu lalai tale eso. E rogorogo vinaka, e ni da vakarogoca. Na kena tovolei na vuku makawa me vakalesui mai, e? E sa na sema vata taucoko kina na noda bui ni ga. Noda ivalavala. Me, au kila sa kena gauna qo, me da sa tovolea, me da maroroya. Dina sara. Baleta ni sa biubiu ga mai, o yau mada au sa biubiu mai ni au sa qai yabaki 13, au kalougata ni au sa bau kila tu mai na samusamu na gauna ya. Na kesakesa, da sa raica na nodra, da sa raica ke da sa dau laki yaga vata kei ira tinada na tavuna toka na lauci, me kau mai kina na loaloa. Na gauna qo e Suva, Tarisi, se e levu era sa sega ni vakayagataka na lauci, sa vakayagataki na loaloa ni karisini, e? Ko koya ka vaka e sa sega ni bula balavu kina na masi ko e caka tu na gauna qo. Ko eda lako na museum, da raica eso na masi sa kesa mai na yabaki vica, na drau na vica sagavulu na yabaki sa oti, sa tu vinaka tu ga qo. Kei na veika kece e caka, me kedra nodra semasema vata, e? Gauna qo sa vakayagataki tu na falawa, na tavioka, na ka vaya, me ra semasema kina, na glue. Ia e tiko na glue vakaviti makawa, me ra sema kina. Na ka ya sa yali tiko yani, sa kena gauna qo sa dodonu meda sa valata mai. Kei na kena iulu gona, e? Koya na ibena koya era vagataka e liu, koya e bulabula tu kina drau ni ulu. Qo sa levu na chemical, so mada ga qo era lako i valeniulu, era lako mai sa tukuni sa mimiri na drau ni uludra, na levu ni chemical e caka, e? Mate, e? Dina sara. I liu sega, da rogoca tu na ka ra vakacakava. Ia na lase ga mai waitui. I mai vavi na kena dravusa ya ko e ra bena kina drau ni uludra. Kena vakarerevinavinakataka na uludra e vakabulabulataka tale, e? Bulabula tale ga. Koya na kuli ni dua na drau ni kau ya, na yacana mai Cicia na mavu. Ko keitou mai Ono na yacana na gadoa, e? Na wakana tale ga e dau vagataki. Ni da na caka vaqo, e vaka me damu tu, koya tale ga e dau vagataki me ra bena damu. A, dina. All organic. All organic, e? Ia, da qai raica gona qo ni sa toso na gauna, sa yaco na gauna, sa guileca mai, sa sigi cavuti, sa guilecavi tale ga na ka e dau caka, e? Io, baleta ni tiko na kena veigacagaca e so, tiko tale ga na kena, na yacana. Qo mada ga o keitou mai Cicia sa organic, da qai raica na matanitu tale ga na gauna qo sa biuta tale mai na program ni organic na nodratou ina matanitu, e? Sa biu mai na ilavo me vakabulabulataki kina na organic. Ina organic ga ya na noda vuku, na noda kila makawa, na walewale ni noda iteitei, na walewale ni bula ena veisiga. Keda kakana taucoko sara ga. Kevaka da na lesu vei, da na qai raica ena lailai sara na ka eda na volia mai na sitoa. Baleta ni tu a voliti keda ga na veigacagaca kece ni noda sasauni, noda bula. Me rairai vinaka na drau ni uluda. Ena rawa tale ga ni na vakauqeti ira na itabagone, me ra na raica ni keda na kai Viti da vutuniyau tu e so na kila makawa ka ra takila tu ka ra gone na gauna nikua. Io. Era na wili kece sara ga kina keda kakana e taucoko. Noda vosa. Ni noda vosa mada ga ena tukuni keda, kaya mani Lau, mai Lau mada ga, e tiko tale na vosa ga vei iratou mai yasayasa, tiko iratou vosa i mai Ono, e? E vaka tu vaka mai e noda bula. Au vakavinavinaka gona kina ni keitou sa vakasaga sara toka ga mai tu, mai Cicia keitou marama, keitou sa valata tiko mai. Sa tekivu. Sa totoka sara ga. Ka sa lako tale tiko mai na noqu vakanananu, keitou sa valata mai neitou ka ni kesakesa, me vakabulabulataki na neitou loloa ni kesakesa. Ra tei masu ira na marama, baleta ni ra dau kesakesa tu i liu na marama ni Cicia, sa sega na gauna qo. Sa sega. Io, baleta me rawa ni ra sa teitei, me na lako keitou sa samusamu, keitou teitei, keitou kesakesa tale ga, me keitou vagataka na loloa ni kesakesa. Ia na iyau tale e tu vei keda. Sa vo ga me da vakavulica lesu tale, da valata, da wasea ka sa ivuri, ena rawa ni vurevure tale ga ni lavo. Ena taucoko. Io. Ni ra na, me sa lako tiko qo na yasana ko Lau, o ratou na Lau Seascape. Ka me sa patent-taki na neimami, ni ko Lau e tiko na veitikina, e tiko na nona iyau, e? Raica, totoka sara ga. Raica qo dua na ka da vulica, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai na neirau veitalanoa tiko qo kei Susana Likanacea. Ena kena sagai tiko qo me vakalawataki, me patent, e? Sa dua dina na vakasama vinaka qori, Su. Baleta na neitou tua, ni o ratou dau bosebose toka o ratou na masi ni vanua ko Lau, baleta gona qo na program qo na Lau Seascape, na kedratou volai me maroroi na iyau bula ni yasana ko Lau. Ia a lai dolava tiko na neitou soqo na macawa gona sa oti na president, turaga president. Vakaraitaka toka tale toka ga kina ko koya ni ratou tale ga ratou sa vinakata me ratou vakamurimuri keitou mai Lau. Na kena tovolei me maroroi. Ia mai keirau mai talanoa toka e tua sa lako toka na nodratou veivosaki na masi ya. Na kena tovolei me pattern-taki na noda iyau. Ni qai, o kila na veivanua kece i Viti e tu ga na noda iyau sara ga ni dua na vanua, dua na tikina, dua na nodra iyau kina na nodra turaga. Vaka keitou mai Cicia, keitou mai Ono. Na marama, na nodra iyau na marama, na Tabukaisi. Na turaga na Magimagi, ia e duatani na kena ipulipuli, o keitou mai Cicia. Na Lolo ni Kesakesa. Vata kei na Magimagi tale ga, ia e duatani na kena ipulipuli, e? Ko beka ya ko e sasagai tiko ya me rawa ni pattern-taka, o Cicia me sa pattern-taka na lolo ya ni nodratou. Kei na Magimagi ko e caka vaqo e nodratou. O kila e dua na, sa dua na ikalawa vinaka. Meda, totoka sara ga. Io. Beta na noda university levu ga na noda koro vakaviti, noda susugi mai kina. Qai ni da sa lako mai ki vuli, o keda na lako mai ki vuli. O keimami mada vaka e levu na lako mai Suva na mai na 70. Lako mai, e? Sa lako sara ga mai ko Takena. Oti ya sa ra mai lako tu qo, ko ra mai sucu i Suva, sa ra tawa kila bula vaka na koro. Sa ra tawa kila vosa dina mai na koro, kei na valavala, kei na vosa e kilai na gauna mai, e? Kila rairai dua ga, au a talanoataka toka e dua na neimami veivosaki na neitou bose ni yasana. Na macawa sa oti. Vakaevei me sa curu ki na curriculum ni vuli. Kila so na noda ka, kena vulici lesu na noda kila vakamakawa, e? Raica mada ga na tali magimagi lako tu qo. So na cakacaka ni liga lako tu qo. Taroga e rogo ni qo, ta kila tu. Dina sara ga. Kila sa kena gauna tale ga me document-taki, keitou sa cakava tiko qo na Cicia me, o ratou na lako yani na timi ni Suva, na ikatolu ni macawa ni vula mai qo. Me keitou lai sota. Ia, ratou sa via lai raica sara ga mada ga o ratou na kena tavu na lauci loaloa. Keitou sa cakava tiko qo me na veisotavi vata na nodratou lako yani, me ratou na laki curu sara ga ki loma. Beta na kena katuba eda na qasi ra, e? Me tovolei me vesuki kece na loaloa. Me ratou na qai tovolei me caka na veitaba me document-taki, me maroroi. Kila na vanua ya e dodonu me lako kina eso na ilavo ni matanitu. Kena vakabulabulataki ena veiyasana kece e Viti. Beta kete sa mai vulica tu ga na nodra bula mai papalagi, na nodra bula na vulagi. Dina. Keirau a cakava tiko e dua na tarabure vakaviti. Koya mada ga na itaratara mada ga ni vale sa yali tiko na gauna qo. Waqa vakaviti. E sa ra vuli eso na cauravou ena kena tara tiko na vale mai Cicia? Ia, e vinaka na tu mai na koro ni dau tara vale o ira na koro, ra sa lako vata ga ni ira na cauravou, e? Lai veivuke tu, e? O ira mai na koro ra sa bau vinaka, ra sa levu toka, ra sa kila tiko na. Ia, sa totolo tale tiko ga na kena yali tiko yani. Baleta sa lailai sara tiko mai na vale vakaviti dina na gauna qo. Ni na lako na vale vakaviti, lako vata na kena gacagaca, na kena coco, e? Kece na tabakau. Gauna qo sa lailai tiko mai na tabakau, sa simede, sa floor tiko a vale. So na iyau talei vaya sa, o kila ni sega ni bera na rawa ni na kau lesu tale mai. Se lesu tiko ira na gone, me ra kila rawa ira na gone. Dua na vakasama vinaka sara ga au tukuna mai ya, na kena biu vei na curriculum ni vuli, vata na curriculum development unit ni ministry. Me qai biu ena veiyasana kece i Viti, e 14 na yasana, wili kina o Rotuma. Na kena vakabulabulataki, au kila me ratou mai Rotuma sa ratou saga tale tiko me tara na, me tali na apei, nodratou ibe vakamareqeti, e. Baleta ni sa sega ni lelevu era sa kila, sa vakabulabulataki tale nodratou tali ni ibe. Nomu tukuna tiko mai ya na patent, au marautaka sara ga na ka qo baleta ni vei iratou na wekada na Toga, eratou sa cakava ena UNESCO na nodratou meke sara ga na lakalaka. Sa sega tale ni rawa ni dua ena vakadamurimuria mai vei kemudou ga na yasana o Lau vata kei Toga, dou na kilai tani tiko ga ena lakalaka, e. Kei iratou na wekada mai Vanuatu. Na, ko na sand drawing, e, ko me ra dau drawing ena nuku. Eratou sa maroroi sara ga na, e yacana tiko na intangible cultural heritage. Sa taqomaki sara ga kina, sa maroroi na kila ka vakavanua ni Toga vata kei Vanuatu, kevaka dou sa sasagataka qori na yasana o Lau, sa totoka sara ga. Io. Sa lako sa tu ga qo. Keitou mai Cicia, au sa talanoataka qo, keitou sa vakavinavinaka ni a vakadonui na neitou kerekere. Sa curu sara tu ga kina ya na kena vakabulabulataki tale mai na vuku makawa. Ia keitou sa liu sara ga na neitou maroroi na neitou iyau mada ga na marama. Ni keitou pasitaki na sobu rawa. E dua tale Tarisi dau mai Ono, e? Ni sa ka lailai dau kila sa sega soti na sobu ni sili. Dau vakayagataki ga vakalevu, dau vakamurimuri ira tu ga neimami na mama Sikeci, a tu vei keimami mama Sikeci, ia ko na ka ni fufulu, e? Me keimami dau mamaca ga na veisaluwaki taucoko eso, da qai vakasamataka na kena vakayagataki mada ga na isaluwaki. Era na digitaki na saluwaki kei na cava me vakayagataki me rawa ni kabikabi vinaka kina na kena iboi. Me eso keimami dau laki, dau yacana tu vei keimami sakupela. Koya na pela damu. Vakasamataka ya, keimami laki kauta mai na, ni keimami dau sisili. Me laki kau mai na pela damu, me kau mai rukuruku kina. Ia, sa sosomi sara ga ni sovu ya. Sa dina. Red clay, red clay. Keimami na mai oti ga ya, keimami nunu yani. Ni gauna ko na qai, e kauta laivi kece na lafa, na duka kece. Keimami sa dau qai nunu, ko sa qai dau tukuna tiko, tara mada na mala ni uluqu, sa vaka e malamala yadudua. Ia keimami na lako ga mai yani, sega na sovu. Keimami sa veitau mai, ko sara ga. Lako cake ga i baba ya, lai kauta mai na qele damu. Sa ko nunu, nunu sara ga kina. Kevaka e sega, o iko mamaca ga na nomu Sikeci, na yacana vei keitou, e. Mamaca ga me, oti ya me ko waliwali ga kina, fufulu. Ko sisili yani, sa ko sara ga qori. E, sa na qai malumu tu na kulida, e? Ena, sa dina. Era qai dau, keimami sa qai dau kaya, tara mada, sa dravia, dravia. Au raica ya, e? Io. Totoka sara ga na mataqali vuli vaka oqo, me na vakacuruvi tale mai, e, na noda tabana ni vuli, me ra lesu tale na gone ena vanua ga e wavolita tu na nodra veikorokoro kei na vanua ra cavutu mai kina. Qai, me ra na qai vakadikeva beka yani o ira na kena na cava e tiko ina red clay, koya me sa, e? Ko ra lai digitaka sara kina o ira e liu. Koya me mai caka kina. Keda qai mai ra tu ga na gauna oqo na mud bath, koya na, ia ko keitou sega, keitou sega, keitou red clay. Keitou qele damu. Ia na qele damu vata tale ga ya, koya dau caka tale ga na kesakesa, e? Koya dau caka na kesakesa, e vakayagataki na kesa, na qele damu, vata kei na loloa, e? Raica mada na ka era cakava e liu, me ra veiwakitaki. O keda sa raica, keimami mada, keimami sa raica mai vei ira na tubu i keimami. Na nodra vakacakava toka, e ka solia na nodra gauna ni ra cakava e dua na cakacaka. Kesakesa. E tiko na veiyacana, ko a tukuna tiko, ko keimami na kesakesa na gatu lelevu, lagai 50. Ia na kesakesa ya vei keimami. Koya na masi vulavula, keimami caka vei keimami na tutuki, e? Okay. Ia oqo keda sa wakia vata taucoko tu ga, ni sa kesakesa taucoko tu ga. Qai gauna oqo. Io, qai gauna oqo ni sa volitaki, sa caka tu ga ni vakatotolotaki tu. Sa. Qai sega vaka e liu, e? Vaka e liu. Koya so na masi qori, ka dau koya ni qori, laki suka lesu mai vei iratou na biosecurity, ni dau curu mai tu eso na manumanu lalai. Baleta gona ni sa vakayagataki na falawa na ka vaya, e? Io, sa. Ia ni vakayagataki dina na kena yabia ni Viti. Ia na sega vakadua ni na sega ni kania na manumanu, e? Kania na manumanu. Nomu cavuta tiko na gadua, au vakasamataka sara ya cavuta tiko na ka oqo na marama ni Moce, ko tiko qo mai Niusiladi, o Gade. O Gade na marama ni Moce ni ratou dau kesakesa, e? E cavuta sara tiko ga o koya na kau na gadua, na neitou a vakatarogi koya tiko mai Okaladi. Io, dau vakayagataki tale ga me kesa. Qori. E qai tu na veimataqali kau koya e rawa ni caka kina na kesa, na vetau, qori na gado, e rawa ni vakataki mada ga na dogo, e? E tiko mada ga na kau na yacana na kesa. Koya e bula tu ga. E sega tale ni voli, mo ko lako ga ko lai kauta mai, mai cakava. Me ko solia ga na gauna me o cakava kina. Baleta keda gauna qo da sa vakatotolo tu ga, e. Vakatotolo qai ca. Na gauna ni na, o kaya na bula vakavavalagi, e? Io. Sa kau mai me sa na o ira na noda qase, era cakava na ka vakamalua, vakamatau. Au dau vakasamataka, Susana, ni tou dau cakacaka na museum, e? Ena ni tou dau sarava na veimataqali masi. O koya se ra kesa mai na 18,000, e? 19,000, e se matailalai na mata ni masi. Io. Au sa raica mada o ratou na neimami na, e. O ira vagataka na drau ni vuji, drau ni jaina. E rara ga, era qai dau vagataka toka na qa ni kuku, me ra taucia toka kina na nodra, na kena, na draudrau na yacana, e? Se na voivoi. Era qai cakava toka me nodra ka ni draudrau ni kesakesa. Da qai dau raica tu ya, era vakamaluataka toka. Era vakayagataka na qa ni kuku me ra taucia toka kina na matanikie, sa ra qai kotiva toka me lako, me solia toka mai na mataqali design cava. Ia. E talei, e? E gauna qo sa koya ga ya. Ka dina, e, sa dua na veisau levu. Me da vaqo, qo dua na program vinaka keitou sa cakava, koya keitou cakava. Ni na raica mai na matanitu. Ia kevaka e via vukei keda, ena vukea sara mada ga kina bula vakailavo ni noda dui yanuyanu. Bula vakailavo ni matavuvale. Au dau sega ni taleitaka me dau tukuni tiko ni 75% se vica below poverty line. Au dau sega, au dau vakalasuya tu. Vinaka sara ga ni kauta cake mai na, vinaka vakalevu ni kauta mai na ulutaga qo, baleta e dua au qai wilika tiko ga qo, dua na turaga e tukuna tiko mai o koya na noda veiwasei, me da veitalanoataka na ulutaga me baleta na bula dravudravua ni vei keda na iTaukei. E vaka na ka o tukuna qori, au noqu rai o yau, keda eda vutuniyau. Dua sara ga na ka bibi, me da cavuta donu na vosa, ni da cavuta tiko na dravudravua, eda na dravudravua tiko ga. Me da veisautaka ni o keda eda vutuniyau. Vakamacala mada kina, Su. Vakasamataka mada qo, Tarisi. O yau mada au sa sega ni cakacaka. E? Au sa sega ni cakacaka na gauna qo. Ia, baleta na o ira dau laki kauta tiko mai, era dau taroga yani, e vica na ilavo ko vakayagataka e dua na macawa. O ira sa, era na vaka me ra vakaturaga ni lewataki keda sara ga mai na noda tukuna, o, au na vakayagataka tu beka ga 20 na dola dua macawa. O ira sa kaya sara ga, iko sa ko dravudravua baleta ni lailai na ilavo ko vakayagataka. Ira sega ni vakasamataka e lailai na ilavo ko vakayagataka, baleta ni ko vakayagataka na ka ga e tu a voli ni ko tea kemu, e? Ko kauta mai a kemu mai waitui, ka ko vakayagataka kina na veika e tu a voli tiko tu ga, vakabibi mai na koro. E sega ni, kevaka me ra cakacakataka vakailavo na veika ko vakayagataka, ko lai kauta wale tu mai waitui na kemu ika. E? Ko na qai dau raica na ka era lai kauta mai waitui dua na siga, na via sivia 100 a dola. 200 a dola na ka era na kauta mai, me ra mai kania. Na urau, na ka sau levu. Ia, e qai da qai, keda qai dau laki just-taki ira tu ga na levu ni lavo ga era vakayagataka ena dua na macawa se dua na siga. Siga, o ira kania vinaka sara tiko ga, ra kana miti sara tiko ga. Io. Qai kena, ka da vakayagataka na ka tu ga vei keda qo mada. Vakataka na ka da vakacakava tiko me da rawata toka mai kina eso na sede lalai, e? Eda sega ni dravudravua o keda. Baleta era tu mai colo, era lako ga ena nodra wai drodro, ra kauta mai kina na ura, na moci, na cava soti. Keitou mada mai yanuyanu, koya ga au tukuna qo. Baleta ko na, ko tea kemu, lako i waitui, kauta mai kina, kabata vuniniu, kauta mai kina memu niu. Kania kemu niu, kemu leweti, kakana ka sa sau levu tu na makete. Ko kania wale tu mai na koro. Au kila e dodonu me raici tale vakavinaka koya na, 75 na pasede. Ai, na fika, na fika e vakayagataki, e? Na fika. Eda rai tale tiko ga, Su, ni ra rai tale tiko ga mai na rai vakapalagi kei na rai mai na vuravura taudaku, e? Era sega tiko ni rai mai ena loma ni rai vakavanua, e? Vakavanua. Rai vakavanua, me da lako mada ki na koro, da qai lai raica na nodra bula mai na koro. Era sa vale vinaka tu. Ka ra bula ni karua ga ni tu tale ga na siti. Io. Oti ya me da qai dau tukuna tiko, da qai lai taroga ga na levu ga ni lavo era vakayagataka dua na siga, se dua na macawa, se dua na vula. Sa kalaisitaki sara ga mai kina. Se vica na ilavo ko dau koro ni vakayagataka tu, se ko kauta mai me nomu ivurevure ni lavo na nomu dua na yabaki. Qai ko keimami mai na koro, keimami sa na kaya toka, o, na 20 ga dola, sa na calculate sara ko ira. 20 na dola dua macawa kina dua na yabaki. Au sa kila sara ga, o, dravudravua. Segai. E tama e dravudravua mai. Ni kevaka me da qai vakabulabulataka tale mai na noda kila makawa, ena lailai sara na ka eda volia, na lailai sara na noda vakayagataki lavo, sa na qai vakayagataki vinaka sara ga na noda iyaubula. Dua mada qo na waqa vakaviti sa takilai tu i Viti na gauna ya, Valata. O keimami, keimami se lako mai na gauna ni waqa vakaviti. Sega ni dua na ka e voli. Gauna qo sa veitau ga na voli fiber. Ia qai voli tiko na veigauna, veigauna, veigauna na waiwai. Ia, kerei tale tiko mai ki Suva na vakawai na so ni waiwai. Ia e liu, keitou mada mai Ono ni loma ni toba vinaka ya, keimami soko tu ga na waqa vakaviti ke, ke, ke. Gauna qo sa yali. Sa takilai e taratara ni waqa vakaviti. Ia ko keimami sa bau raici ira na tamai keimami, na tukai keimami, na nodra cakava toka vakamalua na nodra tara toka na waqa vakaviti. Vakayagataki ga na magimagi, na qa ni bulu. Me kakua ni dua na wai, na dra ni jilo. Me glutaki kina. E sega ni dua na ka e voli. Eda vutuniyau tu ena noda iyaubula. Sa vo ga me da vakavulici lesu na kila me lesu mai. Da qai cakacakataka. Ena taucoko. Marautaka sara ga na nomu tukuna mai qori, e vei ratou na matanitu o Solomoni vata kei Vanuatu. Au a maliwai iratou tiko dua na komiti ena vula rua sa oti. Na kena vakailavotaki mai na ilavo mai vei iratou na European Union, e? Sa vadonui me soli vei iratou e dua na uma ni lavo vaitamera na kena vakabulabulataki tale na kena tara na nodra waqa. Ena rua na matanitu qo, me ra ni ratou veimatanitu veivolekati toka ga. Me sa vakabulabulataki tale na nodra veisokoyaki. Me vaka sara ga na ka o ni vakamacalataka tiko mai qori, Su, na maliwa kei veiyatuyanuyanu e Solomoni, kei na nodra soko ka semata na veiwekani vei iratou na wekada mai Vanuatu. O qai vakasamataka lesu tale na nona mai vulagi tiko vuniwai Paul Qereti, e nona mai vakamacalataka tiko o koya na nona tiko voli mai Moce. Mani vakamacalataka o koya ni dua na gauna ya davo toka i matasawa e dua na waqa vakaviti sa rusa tu, sa sega ni dua e kila na kena sokotaki. Qai dua na gone beka e tauvimate. Qai mani leqa sara na gone qo, ni qai lai kau mai na ijini cavu, qai sega ni tu na waiwai. Tukuna o Paula na nona ka koya na gauna ya, na ka e yaco na gauna ya, tarai koya tu me yacova mai nikua. Ena neirau veitalanoa na yabaki sa oti, ena nona vakadeitaka tiko koya na bibi me vakabulabulataki tale mai na vakayagataki ni waqa. Kevaka e sega na waiwai, e rawa ni caka ga na soko. Caka ga na soko. Na walewale ni soko. Au qai dau raica ni dau caka me dua me na kena turaga me sa laki valataka na laca ni waqa. Era na veitokoni mai o ratou na na mai Sanai, na Sanai. Da qai vakasamataka, a laca ni waqa a ibe ga, a yaba. E? Era qai mai cula toka ga o ira na kena turaga. Qai maqosa. Baleta ni qai lai ni na suasua i waitui, ena sega ni ca, sa na qai bula balavu ga kina. Ia gauna nikua, da raica na laca sa caka tiko, sa caka tiko a tapulaini. Sa yali yani na ko ira kila dina cula laca mai na ibe, na yaba, e? Keda na, kena noda sa dau raica mai na gauna ya, na nodra valata toka na waqa. E sega ni dua me yacova vakapapalagi e vala kina. Magimagi ga, e sega ni dua e vako. Ia. Koya na vuku ya, koya sa yali tiko yani. Ia era sa bula toka eso, ka ra sa kila toka kena, kevaka e dodonu me vakatotolotaki ni ra sa bau bula toka. Ni ra sa bula toka. Ka dina sara ga. Sa. Io, mai dua na gauna au mai lesu tale ki Ono. Au kidacala niu qai mai kila sa oti tale mai vica na yabaki na sa sereki a vuli au mai lako. Au raica ni sa ra vakayagataki na glue, e? Ina baba ni waqa vakaviti, e? A da sega ni dau raica tu i liu me ra vakayagataka. Sa vakayagataki na ka vovou e lako mai. Ia au sa vakavinavinakataka na porokaramu ni bui ni ga qo, ena kauta taucoko sara ga mai na, baleta ni sa tekivu mai cake. Ia na taucoko. Ia. Sa vakadinadinataka sara ga. Io, marautaka sara ga, baleta na, e levu era vakatarogi au tiko, era tukuna vei au, e cava o kauta mai kina na ulutaga qo, mani vakasamataka na vula sa oti, na vula Were, na June. Au wasea tiko na noqu ivolamata ni na vula o June, na noda tekivu ni yabaki na gauna makawa, e? Na gauna vakaviti makawa, se da kaya beka na daku ni kuila. E dau tekivu tiko na veimama ni yabaki, na January ki na December sa gauna vakapapalagi. Ia, na noqu sa qai vakasamataka mai au qai kaya, e se me dua mada na ulutaga meu semata mada me da veitalanoataka e dua na ka ena uqeti keda yadudua. Au sa qai vakasamataka, au sa na tekivu mada na ulu vakaviti. Marautaka sara ga ni o vakaio mai Suva me daru mai veitalanoa. Baleta gona ni keirau cakava sara tiko ga. Ia sa na, baleta niu cakava tiko mai levu na porokaramu na Virgin Oil, laki lako tiko mai, lako tiko mai. Mai tao tiko au na kena tovule me vakabulabulataki lesu tale mai na noda vuku kei na noda kila makawa. Baleta niu tu mai na koro, baleta niu a susu mai na koro, mai vuli ga au lesu tale ki Lau. Kau qai laki raica na sautu ni vanua tu. Ia sa yali ga yani na kila dina vakamakawa, e. Sa totolo ga na kena curu yani na vuku vou, koya na vuku vulici. Au dau laki, da laki lako i Logokaca, vata qo mada na jilo koya qo. E? Da laki tu ga, qeqere tu ga vaka, vakaveitalia. E vica na lauci, koya lako mai kina lolo, ra qeqere tu ga vaya, e solia tu mai a Kalou, e solia wale tu mai. Qo sa lako tiko mai qo, sa ra taroga tiko. Kila na sa kena vatavata sara ga qo na kena tovoli na noda vakabulabulataki mai kina, e. Sa tevu mai na drau ni ulu mai cake sa kece. A, koya kece sara ga qo, totoka sara ga. Isa, vakavinavinakataka sara ga, e. Ni lako donu sara ga na daru veitalanoa qo, ni caka tiko na nomudou soqo na yasana vakaturaga o Lau. Keimami sarasara tiko yani na kena caka tiko na soqo ni yaubula, e, au dua na ka noqu marautaka. Io, na soqo ni yaubula sa era dau veicakacaka vata sara vakaveivolekati o neitou ko Tua vata kei Rokosau vata kei ratou na Sia, e. Sa macawa rua qo ratou na masi ni vanua ko Lau vata kei ratou, ratou sa sota, sota toka ga na kena vakasagai tiko na wakolo me vakataucokotaki ni baleta ni levu era vakatataro tiko, ra vakatitiqa tiko. Ko sa lako sara mai qo na veitalanoa qo na kena patron taki. Ia na noda iyau me da kena maroroi. Ni sa tarai ga mai dela ni vanua ka yaco yani ki loma ni wasawasa. Qai da qai raica kina ni veirogoci tu o rau qo, o keda na tamata tabu saka yani, na vanua, dela ni vanua, kei waitui, kei na draki. Eratou veirogoci tu, eratou veikilai vinaka tu. Dina sara ga. Qai ira i liu era nodra kaloko tu ga ya na ua, na mati, na cabe ni siga, na cabe ni vula, dromu ni siga, ya na nodra kaloko tu ira gauna i liu, e. Dina sara ga. Na ka ga e wavoliti ira tu. Era bula balavu. Dina sara ga. Ke kena tu na kena kalakala. Lako vata sara ga, e, qo mada ga vei iratou na wekada qo na Hawaii, sa ra saga tale tiko qo na kena vakabulabulataki na nodra kila ka ni soko, me vaka na waqa na Hokulea, kena ikarua na dua tale nodratou waqa na Hikianalia, Ko ratou soko vata tiko kei na uto ni yalo. Ko ratou tiko qori mai Viti, da qai marautaka ni da raici ira na veivanua oqo vakataki Niusiladi, o Hawaii, ena kena sa mai vakali na nodra kila ka vakavanua, na gauna oqo sa ra kauta lesu tale mai. Sa dua na ka na nodra marautaka. O ira mada ga na gone, Su, au wasea tiko qo vei neitou tana siga ya, ena nodra dau cavuta na yacadra na gauna era dau vakabula kina vei au i koronivuli, e? Koronivuli qo i Hawaii vata kei mai Niusiladi. Ena gauna era cavuta kina na yacadra, era tukuna mai na yacadra vakapalagi. Era tukuna mai na yacaqu o Amy Brown. Ia, o iko rawa ni kacivi au na Keko'o. Raica? Na yacana vaka-Hawaii na Keko'o. Au sa qai dau tarogi koya. Vakamacalataka mada mai na ibalebale ni Keko'o. I Su, voleka tale ni 5 se 10 na miniti nona vakamacala na gone oqo. Dua na ka noqu marautaka. Ni qai tukuna mai o koya na Keko'o, e vakabalavu ni yaca oqo, sa qai vakamacalataka o koya. Oqo na yaca oqo, e sema i lomalagi kei na kalokalo, sa vakamacala o gone. Da qai raica ya na nodra sa kauta lesu tale mai na bibi ni yaca. Au sa qai vakasamataka ni vuqa mada ga vei keda na iTaukei tale ga oqo, au sa raica ni sa da sega ni dua na leqa na kena vakatayacani na luveda na yaca vakapalagi. Ia kevaka da raica na yaca era vakatokai mai na gauna makawa, e talei. Ni da vakayacani sara tu ga ena kau, kei na ua, kei na kalokalo, kei na veika kece e wavoliti keda tu. Ni vakasokai tale mai, e lesu tale mai kina kila ka oqo. Cava na nomu rai kea, Su? Io, dina taucoko. Ni ko keda dau vakaibalebale, ko ira liu, e? E vakaibalebale tu a yaca, e? Na keda na iTaukei, keitou mada mai Lau. Koya ga e qase, rawa ni vaka, kevaka e sucu e dua na gone. Ena rawa ga ni kevaka e dua e vakatoka yaca, me vakatoka yaca e dua e qase. E kawa ni qase mai vei koya e sucu, e? E sega ni rawa ni dua ga e tutu lako yani me laki, ni liu, e? E vakaibalebale tu. Ko mada ga me vakatoka rawa yaca e. E tiko na iveiwekani, na sema ni veiwekani, e? Veiwekani, sega ni mai toka wale tu ga, e? Keitou li mai Lau, dau kilai tu ga, dau vakaibalebale tu a yaca i keimami. Ia, talei tu kina na italanoa makawa, e? Io. Eda qai taroga yani. Cava na ivakaibalebale ni yacamu na qalo? Raici ko sa na qai talanoa, e? De vakabalavutaki mai a qalo. Na vakalekaleka tu ga a qalo. Qalo bula. Dina sara ga, e, raica qo ra wili vata kece tu kina qo na yaca ni vanua. Io. Vei iratou mada ga na wekada na Maori. Na yaca ni ulunivanua era vakayacani tu, e. Na gauna era vakamacalataki ira kina, era dau yacana tiko na Mihi, e. Ni ra vakabula mai vei keda, era cavuta sara ga na yaca ni noqu ulunivanua o ka, yaca ni noqu uciwai qo, na yaca ni noqu, sa ra vakamacalataka mai. E talei ni da raica ni vei ira na vulagi mai na noda vanua, o ira raica ga na ulunivanua, ulunivanua ga. Io, keitou e tiko na yacana, tiko na kena ibalebale, e tiko na italanoa me baleta na ulunivanua ya. Se vakacava, Su? Dina. Dina. Keitou tale ga ni tiko e bau vica toka e tou ulunivanua, e. Ulunivanua lalai ga, e ta ulunivanua lelevu. Era vakayacani tu. Vakayacani tu. Keitou mada mai Ono, au sa laki cabeta sara mai dua na ulunivanua ya, ko tiko kina na kanibai ni valu, e. Da qai raica ya, me dua na delana na gauna ya, me kau tu kina na vatu lelevu, me laki ciribai tu kina. Kena ibalebale, o ira beka na gauna e liu era sa tamata lelevu sara beka ga. Sega katapila, sega misini me kauta mai matasawa, me qai laki ciri na bai vatu tu mai cake ya. Ya, e sa different story. Ka dina taucoko, na vuku sa totoka. Sega ni kila era kauta vakaivei ki cake. Mai matasawa, ko na vatu, vatu lelevu ko e rawa ni kauta ga katapila, misini, e? Qai sega, era kauta ga o ira na Era ga na turaga, kei ira ga na cauravou ga i vanua, e? Totoka dina. Au sa lai kabata na vanua ya, au sa laki lako sara kina, e? Ba qele qai ba vatu, he. Ra cakava vakayawa, e? Ra cakacaka vata, e? Cakacaka vata. Qai dua tale na ka ya au nomu vakamacalataka tiko mai na sikeci, e? Na sikeci, na qele damu, na veika kece ya. Eda raica na rai vakasainisi, that's chemistry, e? Chemistry, ko ira na caka chemistry tiko vei ira na gonevuli, vakarorogo tiko mai. E, vei kemudou na qasenivuli ni science, that's indigenous science, e? Na yacana tale ga vakaperitania na neitou field ni anthropology, that's ethnobotany. Na ethnobotany, e? Ethnobotany na nodra sa tekivu rai lesu tale tiko ira na scientist. ki na veika noda kila ka vakavanua. Ko qo dua na ivola qo sa qai kauta ga mai qo ena neitou library, Su, na yacana tiko qo na Pacific Ethnomathematics. Qo ethnomathematics. Qo na kena, au vakawilika tale tiko qo na veivanua kece na veiyasai vuravura, wili kina o Viti, a makataka tiko qo o Viti. Volai sara tiko ga qo na taqana e rua na 149, na nomudou wiliwili na yasana o Lau. Volai tiko qo. Ia. E se katoni sara na 1929. Wow. Ia. E maroroi tiko qo ena Bishop Museum i Honolulu. Sa dina. Ia, vakamacalataki tiko qo na gaunisala ni nodra wiliwili. O keda na wiliwili, da wiliwili gauna qo sa ra kauta mai na palagi, sa da wiliwili na one, two, three, e? Ko na wiliwili qo. Se tiko ga noda wiliwili makawa, e? Ia. Wiliwili makawa. Wiliwili makawa. Qo e volai kece sara tiko ga vei na ivola qo. Dua na ka noqu marautaka na veika au vakawilika tiko, makataka sara toka qo. Nanuma sara tiko ni daru mai veitalanoa. Kena ikarua qo, na taqana e 217, volai tiko qo dua na ivola e vola o Makereta Sotutu. Oi. Tabaki ena 1994, e baleta sara tiko ga na noda talitali, na talitali, that's mathematics. Indigenous mathematics. Volai tiko qo, map making, a Fijian craft with a mathematical base. Yeah. Yeah. Da qai raica na tali vata kei na fika e lako vata tiko, that's maths. Yes. So na nodaru veitalanoa nikua e vakasukara tale mai na veika eda nanuma tiko ni da dravudravua. E dua na turaga e biuta mai na nona comment, tukuna mai o koya, Doctor T, vakacava mo digitaka tale dua na ulutaga, ulutaga qo e vakasukari keda e muri. Au kaya vei na turaga qo, e cala na nomuni nanuma. E, na veitalanoa qo eda suka e muri, meda vulica na veika ra kauta mai na noda qase, meda toso vinaka tale ki liu. Se vakacava, Su? Donu sara ga, donu vakavinaka. Ia. Qo sa da sega ni kila tu na wiliwili vakaviti. Qori, ni dau biuta yani na noda vula vakaviti, dua na ka na nodra marau na lewe ni vanua, e? Ni da tukuna mai na gauna qo e levu mai kina na kuita. Au biuta tiko yani kina na itukutuku ni vula icukicuki, sa vakabula mai dua na marama ni Nadroga. Sa kaya mai o koya, tau, na gauna sara ga qo sa se tu na vasili damu noqu yasa ni vale. Keitou sa qai vakasigalevu kuita vakalolo sara ga nikua. Ni sa qai tukuna sara ga na vula icukicuki, e se kina na vasili damudamu, ra qai levu mai kina na sulua, na kuita. Ia. Sega vakadua ni cala. Ia. Io, e talei ni meda lesuva, ko dua na ulutaga au sega ni dau marautaka ya na tukuni tiko ni dravudravua o keda na iTaukei, e? Sega, keda vutuniyau. Raica mada ga na, vakasamataka mada na dilo, ko sa qai caka tu qo me dua na waiwai sau levu duadua tiko. Ia. E vica na dola dua na tavaya? Ko mada ga au cakava tiko ya, ko na 100 na mils e 40 na dola. Ko e 40 na mils, e? 100 na mils. Ko na tavale vaqo. Ia. Ia, 40, ia, 40 na dola. Qai waiwai yaga. Ia e tataqereqere tu ga vei keda. Ka da sega tu ni cakacakataka tiko, ia e sau levu vei ira kai papalagi. Isa. Io. Raica, e, ka me vakabulabulataka tale mai dua na ilavo levu ya. Io, na dilo, na lauci mada ga e sau levu, waiwai sau levu, vakasamataka, vakasamataka o ira na gone dramidrami mai Lau, na nodra sovu ni sili qo na lauci. E mama ga, ia. Sa nodra sovu ni sili sara tu ga na gone. E sega ni voli. Ia ka mai ka bulabula. Ia qo me da sa qai raica tiko qo ni ira kai valagi me process taki, me qaqi. E sa qai sau levu sara. Ia, e vakasiga tale, koya qo e sega, e se kau bulabula sara ga mai, se bulabula sara ga mai. Tu kece sara ga na kena wainimate bulabula vinaka, oi, sa lako sara ga ni veika na peipei. Qai dau raica ni ra vakila o ira na bai ni gone. Salua ki Makosoi, e rawa tale ga ni ra waliwali kina o ira na peipei. Era kila vinaka tu na mataqali senikau. E ganiti ira na gone, ko e ganiti keda na qase. Koya sa yali tiko yani. E sega ni vakaivolataki, beta i liu e pasitaki ga me vakagusu, vakakila, e, me da raica ga, valata. Pasitaki tiko, e? Ia sega ni vakaivola. Ia na gauna oqo vei kedatou oqo me sa volai, me sa wasei tale ga na mataqali vatavata vaqo, e? Sa wasei sara ga kina. Sa wasei, e, me rawa ni ra vakarorogo tiko mai qo, dua na ka nodra marautaka ni daru veitalanoa. Ni bula, ni bula vinaka, Titus Tama, ni bula vinaka, Merseni Balelevuka, bula vinaka, MG. Bula vinaka, bula vinaka. Bula tale tiko ga qo vei Ela Waqa ni Vavalagi, na marama ni Yasawa qo, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu Merseni na koti ni ulu, sa mai rairai totoka tu kina na marama ni Ono qo. Bula, bula. Io. Au taleitaka sara ga vakalevu Tarisi na program qo, e? E sa olona taucoko sara ga mai na rabailevu ni ka e tu me da valata. Keda sa rui levu ga noda rai tu ga ki papalagi. Dina sara. Io. Me da laki tu na koro, me da qai raica na kena saututu. E tu na qele, tu na ka e sa vakatubura wale tu mada ga me Kalou, sa vo ga me da lako yani. Tomika mai, ko mai valata. Ko mai marautaki ni toka yani na nomu kania tiko, nomu vakayagataki ni saluwaki tu ni weta bula, e, na veisiga. Sa dina sara ga. Ka dina taucoko ni tou ta qai dau gole na koro, vaka sa dredre na lesu mai, ni sa bula na neitou teitei e sinivale, qai mataka lailai ga sa lako sa lai beti mai weleti, sa civi sara sa kena katalau. Sa kau ga mai na coboi, tu e sinivale, drau ni moli, toka na ti, biu kina na drau ni moli. Sa koya sara tu ga na mena ti, qai lesu mai vaqo, sa vaka tu dua na rairai ni yabaki 16, nona gole mai marama yani. Io. O yau mada ga au dau lako mai ki Suva, sa dau kaya ga meu totolo lesu tale ki na koro. Sa na bula e laurai kina, e? Niu mada ga Tarisi, au vasaqa, au sega ni vakayagataka na masima, au vakayagataka ga na waitui. Io, e sega ni voli, tawa voli qai sa o koya ga ya. Me sa gauna qo me da sa vunautaka kina, da valata, ka da vakavulici kina ko ira tabagone, e? Dina taucoko. Wasea tale tiko ga na neitou ka ni cakacaka ni vakadidike me vaka na tali na laca, e, na laca ni waqa vakaviti. Au a wasea tiko kina e dua na ivola, volai tiko kina eratou na marama maqosa ni tali laca ni waqa vakaviti, eratou na marama ni Yasawa. Wasea sara tiko ga, vakarorogo tiko mai qo Adiela, waqa ni vavalagi. Ena nona ni tu volai tiko kina ni ra dau soko sara mai na wekadatou mai Toga. Eratou soko mai, eratou mai vakacegu vei kemudou mai Ono, sa ratou qai soko sara mai me yaco i Yasawa. Ena nodratou mai veisa. Ena kena sa lai kilai sara tu yani Toga na nodratou dau tali na marama ni Yasawa. Ena noqu tabana ni cakacaka gona oqo na veika makawa, au sa qai dau raica mai kina veitukutuku vaka oqo, au sa qai dau nanuma meu wasea na veitukutuku koya tekivuna gona kina na program oqo. Niu qai vakasamataka Su, kevaka vei keitou na cakacaka na tabana ni au maroroi, kevaka me keitou sa raica tiko na veitukutuku vaka oqo, keimami qai maroroi tiko ga sega ni wasei, ena cava beka na noqu nanuma, ena sega ni kilai me rabailevu, e? Ia. Sega. O yau, keitou a caka, vakaraitaki cakacaka ni liga toka ina gym, e? Ko na macawa sa oti na neitou soqo na Lau Festival, e? Ia au sa tukuna vei ira na marama, e? Kau mai na cakacaka ni liga me mai, ia mani sega ni dua, e? Au sa cakava mai display taka ga na ka ga au e yaco kina lauci, au kauta mai, kei na lauci, baleta ni caka na loloa, na vua ni jilo, ko e sa mamaca, kei na lako sara na tavaya, kei na yavuyavu, dua na vua ni kau, sega ni kila na cava e yacana vei kemudou, na yavuyavu. E so e au mai cici na yacana mama. E kau cakava me oro, e. E dua na ka na nodra taleitaka ra mai vakataroga. Ia, ia gone so ga na ka ga ko e vua ni bini tu ga vei keda, e. E sa vo ga me da lai cakacakataka kina, da solia na gauna, da lai vakatatalotaka kina toka. Ko yau kauta mai me mai salusalu, e. E baleta ni vaka e sega soti ni sa laurai me levu. Ka dina sara, e qo. Ka sara toka me qo Merseni. Merseni Balelevuka, e, ka mo koya me wasei ka volai tale ga, e. Au marautaka sara ga na nona wasea tiko mai qo o koya vei kemudou na vakarorogo tiko mai, vei kemuni tale ga na qai rogoca e muri na neirau veitalanoa kei Susana. Kevaka o ni qasenivuli se qasenivuli vakacegu, rawa sara ga ni so na project vaqo, Su, sa rawa ni ra cakacaka kina o iratou na nodatou qasenivuli vakacegu. Se cava nomu nanuma ena kena volai vakaviti me vakamatatataki tu na veika daru wasea tiko nikua? Qori sara ga. Sa kena gauna me vala kina, e, me vala da meca, e? Dina sara. Baleta au mada au sa 65. Sa. Sa sega ni kila, e? Io. Vinakata me pasitaki sobu na kila da kila tu. Baleta au mada au mada ga au kila na Tali Tabu kai Si, ya na neitou iyau mai Ono. Au qai lako tiko mai au, au sa qai biubiu mai na kalasi walu, au sa levu tu mai na cakacaka au kila tu mai, e? Baleta gona ni da susu mai na koro. Ia na ka ya e sa yali vei ira na susu i tauni. E sa na vinaka gona kina me vakavulici ki vei ira, e? Me sema tale, e? Sema, vaka ko tukuna toka, io, sa tukuna cake sara ga ni ratou mai vosa vei keitou, ratou na tabana ni iTaukei Affairs. Au sa mani taroga tu na veitu vakacava kevaka me sa vakacurumi yani kina na curriculum ni vuli na ka baleti keda na iTaukei. Vakabibi na noda vuku. Taucoko ga, e? Me sa ra vakavulici mai kina ko ra gone, sa levu mada ga gone na gauna nikua era sa tau kila toka vosa vakaviti. A weta ivalavala kei na weta itovo kei na noda vuku mai na koro. Era sa sega mada ga ni kila na yaca ni kau vakaviti ko e bula mai na koro. Dina sara. Na vesi na ka vaya, e? Qori. Ni tu vei keda, da laki raica na nodratou cakacaka ni liga mai Kabara, mai Fulaga, e? Koya na ka ni sisivi. Ia, sa ra mai vulica tale eso na kai Idia na so na cakacaka vaya. Baleta ni sa mai vuli kina nodra bula, e? Io. Sa ra mai sivisivi, sa ra volivolitaki tale. Sa ra kila tale o ira na sivisivi. Io, kedatou, me datou sa yadrava na gauna oqo. Me sa tekivu ga me uluda lako sobu. Na dina taucoko. Au nanuma sara Tarisi, na gauna au sa lako kina i Taveuni meu lai cicivaka na ka ni virgin coconut oil mai kea. Dua na gone yalewa lako mai sa mai tukuna o koya, Pu, o yau sa waka e miri na yadra ni uluqu. Koya ulu korosi. Au dau qai lai sisili ga sa lako mai na yadra ni uluqu. Au taroga sara ka gona ko koya ni a lai caka na uluna. Oti au vakaraica ko tale ni lai lako kina, vakayagataka na sovu ni keitou caka sovu mai coconut soap. Vakayagataka na sovu qo, vakayagataka na virgin oil. Me ko leki na ulu me na bulabula lewe vinaka tale kina na papa tale mai. Ke cakava. Ko gona ya, ni tu ga vei keda na ka ena bulabula vinaka kina na drau ni uluda na keda wekada tiko kina chemical. Ko eda sega ni kila na mataqali cava biu kina, o cei e bulia mai, e duidui kina ka sara ga eda cakava ga o keda na koro se i Viti. Io. Bulabula. O yau mada ga au noqu lako na noa, au kauta e dua na tava dilo, au lai solia vei Sante, baleta ni ta noqu bose tu ga e liu, keirau veikilai, ka keirau sa dau sema tiko ga na neirau veiwaseitaka na ka keirau cakacakataka tiko baleta na organic. Au kauta ga ni lai solia kina, au vakamacalataka kina. Mataka ga kadua ni keitou lai sota, na levu ni nona marau, vaka ga me qo koya, "Thank you for the miracle oil." E? Kaya ko koya ni walia ga kina na ligana, tukuna o koya na ligana vaka me sa dau mosi tiko. Io. Vaqo vakayagataka. Kena o koya cakava kina na daruqu, na yavaqu. Kaya ga o koya, "I really slept well last night." O raica ya. Io. Na waiwai dilo. Na waiwai dilo gone ya. Sa mani tukuna sara o koya me sa volia sara e dua na tavaya levu. Ia ko na, ia gona. Na ka ga e tu vei keda. Dina sara. Au qai taleitaka na nona nursery kea. Na ka e vakatea tu. Ko gona ya meda sa lesu ga kina qele. Lesu ga kina itovo ni keda vutuniyau ni da taukeni bini tu na noda qele. Ko e tawa vakayagataki tu. Vinaka vakalevu na program oqo, e mai curu tale kina e so tale a veitalanoa. Totoka sara ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o Doctor T tale ga sa tiko qo na tavaya dilo, waiwai dilo. Sa mai yaga sara tiko i ke, au sa marautaka sara ga vakalevu, sa ratou mai wase na yalo ni vuvale. Sa vaka sa lailai na noqu, sa ratou mai kocoto na noqu veitamani. Ia sa ratou tukuna kece ga na kena vinaka vei ratou. Me lesu tale qo, me lai dua tale mai noqu tavaya. Na waiwai dilo vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e vinaka ena yago, ena kuli ni yago, na drau ni ulu, na boto ni yavamu, se dua na mavoa tiko vei iko, qo, vakayagataka. Totoka vakaoti. Talei ga baleta ni tu ga vei keda na vunidilo. Dina sara. Raica, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, so vei kemuni sa lai vaqara tale so na, sa tu tale ga na baby oil, veimataqali waiwai sa ra kau mai, ra kau tale tiko mai palagi, e. Ia na waiwai qo, waiwai niu, na waiwai dilo, ko ga tu ga noda yasa ni koro, yasa ni vale. E rua na waiwai, rua na waiwai ko e vinaka noda, qo noda waiwai ga ni niu kei na dilo, vaka kina lauci. Ko na waiwai mai na cauli na kena keke vakaviti, na cala vakapapalagi na nuts, e? Right. Io. Qori sara ga sa lako mai qo na taro. Vakacava na mate vuce? Io, e. Io. Su, e, na mate vuce, bula Fijian? Io. E na malai. Na malai sara ga ni kina. Ia. Waiwai dilo. Ena oti sara ga kina. Io. Ko dua na makubu keirau sa gauna sa vuli tiko ni koronivuli, qai mavoa na yavana, vuvuca, suka mai ki vale. O qai mai biuta ga i delana na, mai walia ga na dilo. E mataka ni siga tarava sa uru. E, ko gona ya ko e solia tu mai a Kalou, e, keta qai. Dina sara ga. Oti ya me qai mai. Io, oti ya da qai mai vakataroga lesu, me da qai mai kila ni o ira e liu ra dau cakava tu na waiwai dilo. Ai. Qai da sega ni kila na gauna cava e mai yali kina, sa da sega ni mai cakava tu. Cakava tu. Da lako yani dua ruku ni vuni dilo. Da lako yani dua ruku ni vuni dilo, da raica ga dilo ni tayana tu. Au raica ya. Vei kemuni na via kau, via voli dilo, era waiwai dilo, Su? Era ni ra volivoli vei? Io, ko ratou, e dau volitaki tiko i Suva ga vei Uci, na 9786555. 9786555, e? Io, vei Uci. E tiko i Suva ko. O Uci? I vale. Okay. Contact for the dilo oil, right? Sa mai curu ena dilo oil tale na veitalanoa qo, baleta ni sa yaga dina. Ena vakatubura vinaka na ulu, vei kemuni na dau mira tiko na ulumuni, na waiwai niu, sa bau dua na ka vinaka. E? Yeah, virgin coconut oil. Coconut oil, that's the best oil. Yeah, it is. Best oil. Best oil. Na waiwai dilo. Io. E, kari, so ra virgin coconut oil, e tubu kina na uludrika. Ia, raica ya? Ia, dredre vaka o ira na rogoca, e? Ia, me ratou mada, e reopens the pores. Baleta sa raica, na i liu era sega soti ni dau lucu, ira na ga i liu, ni ra dau lelevu tu. Raica, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, se bera ni keirau tekivu veitalanoa kei Su, keirau suka lesu tale tiko na neirau veitalanoa, na nona tukuna tiko o Su ni tubu cake mai. O ira kece na nona ratu, kei ira kece na nona tua, era ulu kece tu vakaviti. Io. Vakamacala mada kina, Su. Io. Au sa qai vakayalo mai, o noqu ta dau soli tu vakaviti, o ira kece eda sa na dua, sa na qora, lako mai, da soqo e vala. Ira ulu levu tu ka yacova sara ga nodra yali yani. Sa qai lako mai taba mai ki muri. Sa koti, sa levu beka ga i koti ka sa ra koti kina. Sa levu tale ga kina uludrika, baleta ni sa qai dau si, baleta o ira e liu ra sega tale ga dau vakaisala tu. Gauna qo au sa doka tiko ni uluda ena via cegu. Ni keda drai katakata, e? Tia sa qai dau coba tale na isala, me tasogo tu. A qai dau uludrika ga ni keda vakalevu. Io. Ia, raica. Ia na virgin coconut oil. Koya e mimira na uluna e vakayagataka na virgin oil, e na bulabula. Vinaka cake, me ko kakua ni vakayagataka e dua na gel, se dua na cava tu qori mai na store. Na gel naba dua ga qo na virgin coconut oil. Ena bulabula kina. Tubu lesu tale na dra ni ulumu, kevaka kemudou a turaga se cauravou sa mimi tiko mai, sa drika tiko mai. Ena tubu tale na dra ni ulumu. Tovolea mada kevaka vakatiqataka kina, tovolea, ko na qai raica. Oti e dua vula sa tubu na dra ni ulumu. Ia. Raica ya, e? Io, raica vei kemuni na vakaraitaka mada qo dua na itaba na gauna lako gade mai kina i Viti na Ranadi, na 1953. Da sarava mada e so na kedra itaba na so na turaga era vakaitavi tiko na soqo levu qo. Da raica mada na nodra buini ga, e? Dua ga na miniti vakacaca na video qo. Keirau veitalanoataka tiko kei Su, me da vakadinadinataka kina na ulu. E dau veitalanoataka qo, e? Eda sarava mada na ulu, na uludra na turaga, totoka dina. O ratou mada ga na meke qo, raica na nodratou buini ga. Io. Totoka dina, qo, o ratou na marama qo, lakalaka qo, e? Ia, lakalaka. Sa totoka. 1953 qo, raica ra turaga ra meke toka qo. Qori sara ga. Turaga ni Cakaudrove qo, e? Ra mai Vanua Levu, ra gole mai. Na nodra buini ga qo, so ratou qai gole yadi Cakobau. Se bula tiko kina qo Mrs Charlton qo, e? Ia. It's a silent film. Sega ni tiko na kena rorogo, da sarava mada ga na kena video. Qo mai Sawani qo. E, totoka dina so na yaloyalo makawa vaqo, Su, e? Io, io. Totoka. O, ratou na gone yalewa ratou talitali toka. Miss Charlton qo, e? Isa. Sa kena Ranadi. E, ya dua na video ga o lekaleka au via vakaraitaka ga ena totoka ni uludra o ira na gone yalewa kei ira na turaga tale ga. Vakamacala tu tale na kena mana na waiwai niu. Io. E bulabula kina nodra ni ulu. Ni i liu e dau vakayagataki tu ga na sinusinu vei ira na peipei, e? Vei ira na nodra waiwai. Ka na lauci, vei keitou mada mai Lau, na lauci, se na tuitui, se na sikeci. Koya me nodra ka ni sisili na peipei, e? Sucu ga mai dua peipei sa lako sara ga kina na lauci. Me mama droka ga, waliwali kina. Ia ni sa sau sisili oti a sinusinu ga. Ia qo li ni sa da qai kila tu na cakacaka ni virgin coconut oil sa qai kalasi dua sara. Healthiest oil on this planet. Io, baleta ni da rawa ni kania, rawa ni da ni vakasaqa kina, ka rawa ni da waliwali kina. Ia, virgin coconut oil. E tubu kina na bulabula kina nodra ni ulu. Tubu tale ga kina na ulu kevaka ko sa uludrika tu. Veitalia ko sa koya yabaki 60 se koya yabaki vica. Baleta sa vakajinijinitaki. Dua sara me rau veitacini kei tua ka sa uludrika tu, yabaki 62. Waliwali, keitou qai laki raica tale, laki a lai vuli o watina. Io. Mani vakayagataka o koya na virgin oil. Keitou qai lesu tale me keitou oti e vica na vula. Tolu na vula, se rua na vula. Keitou lesu tale me keitou lai veisiko. Sa tubu tu a nodra ni uluna. Qai tubu mai, qai tubu mai, qai lasa ni tubu mai, qai lolo mai. O, raica, sa totoka dina, raica ya. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka e sa mamari tiko beka na drau ni ulumuni se vei ira turaga, e? Sa cara lovo tiko beka i macawa, sa na waraki kemuni sara tu ga na waiwai niu. Niu kena sara mada ga, o ira sara mada ga ni tabagone qo na levu ni ka era biuta e uludra. Sa mimira kina nodra ni uludra. Virgin oil. O keda mada ga, me mada ga sa pu, ni da qai qase mai sa mamari mai na nodra ni ulu, e? Io. Ia virgin oil ena papako tiko kina nodra ni ulumu. Ena tubutubu vinaka tiko ga kina. Sa totoka sara ga, e, veivakauqeti sara ga, e, na veitalanoa nikua, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ulutaga tiko ga qo na ulu, keirau veitalanoa mai kina na ulu vakaviti, sa mai cawiri ena veitalanoa ni kena sagai me vakabulabulataka tale mai na noda kila ka vakaviti, ena kauta lesu tale mai vei keda na vutuniyau, keda na vutuniyau tiko ga. Ni da qai kila tale levu na ka vaqo, e sa na qai kuri ga ni noda vutuniyau, me da wasea ni vakalevu na noda italanoa vaka oqo. Totoka sara ga na nona mai veiwasei qo Su, sa mai vakamacalataki tale ga qo na nona waiwai dilo. Vei kemuni na via voli dilo, Waiwaidilo sa tiko na store mo ni qiri veitaratara kina. Donu vinaka Sekusa Sorovi, koya dau volitaki waiwai niu tiko ena makete levu i Suva, ni qai gole yani kina ni laki voli virgin oil kei na coconut oil. Da kakua ni da vakaolena, levu na waiwai vaqo ra vanataka tu na noda qase, sa koya sara ga qo na isau ga ni noda masu sa veitalanoataki tiko yani qo. Da lesu tale na noda kila ka vakavanua, e? Eda sega ni dravudravua, eda vutuniyau tiko, baleta ni o keda ga na taukei ni yaubula. Sa totoka vakaoti. Meda kakua, me na tiki ni Vola Tabu ya, da kakua ni buluta na noda taledi. Sa raica ya, ya tale dua tale na veivakauqeti Su, ni se bera ga ni cava daru veitalanoa Su, nomu vosa ga ni vakadre vei ira na vakarorogo tiko mai. Ia, malo Tarisi, vei kemunu ga vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, ni kevaka e so beka e vakarorogo tale tiko mai na veiyasai vuravura. Malo vakalevu vakarorogo mai. Ia sa e dua ga mala ni vakadre ga au na via kaya. Sa kena gauna ga meda tu da raica lesu tale mada a ka ga e tu vei keda. Vakabibi ko keda toka i Viti. A ka ga e tu vei keda tu ga, vei tou qele ga, vei tou vanua, vei tou itovo, vei tou iyau. Ya ga e tou bula. Tou raica lesu ga, tou qai raica a cava au rawa ni volata kina. Ia vei tou cava na nodatou moto mai Sawani. Leave the, cava lesu sa ta nanuma. Leave the world better than you found it, e? Right, exactly. Koya ga sa na rawa ni noqu ivakadre ga vei keda, meda veivakadreti kina. Meda vakataki ni au sa lako ki Cicia. Meu na qai biuti Cicia, me sa dua meca vinaka au biuta noqu mai Cicia. O kila, meca ga au lai volata tiko na noqu laki tovolea ga meu cakacakataki kina ga ka sara ga e tu ga mai Cicia. Ena vaka kina se vei na se i vuravura cava ko toka kina. Meda sa raica na ka e tu vei keda, da cakacakataki kina sara vakavinaka. Meda kakua ga ni buluta e taledi. Kila na ka ga au na rawa ni veivakadreti kina. Malo Tarisi. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Muduo, muduo, muduo. Au gusi keimami tiko na vakarogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, lelevu ra vakavinavinaka. Vakalevu sara. Dou bula vinaka na marama dou sema tiko mai. Tei na lewe ni qila. Bulou, bulou, Salote na walowalo. Ni bula vinaka, Vereniki Qoroya. Isa, le dua Radogo. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena veitalanoa yaga, keirau mai veitalanoa tiko kina na marama veiwekani oqo. Vakavinavinaka sara vakalevu Su, na nomudrau tiko qo le Nadi. Au kila ni drau na marautaka na tiko vata kei iratou na makubumu. Io. Kei na luvemudrau gone yalewa tale ga o Galuoko. Kei na nomudrau sasaga mudrau na lesu tale i na koro, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau. Malo. Vinaka vakalevu sara Tarisi, sa qai moce, sa loloma vakabibi sara tu yani. Sa donu. Vinaka vakalevu sara. Ia, moce toka mada. Ia. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka vakaoti ena neirau veitalanoa kei Susana Likanacea, totoka vakaoti na nona sema tiko o koya mai Nadi, ena nodrau tiko voli qo e Viti Levu, ena bose ni yasana vakaturaga o Lau. Marau sara na neirau mai veitalanoa. Wasei sara tiko levu na itukutuku makawa ena kena sagai me vakacurumi tale ena noda kila ka vakavanua, ena tabacakacaka ni vuli vei ira na luveda, volai ka vola tukutukutaki na veitukutuku vaka oqo, ni na vakalevutaka tale na noda vutuniyau na iTaukei. Sara. Emeni. Toka, totoka vakaoti. Vakaloloma sara tiko yani vakalevu vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu na nomuni sema mai. Ena toso tiko ga na noda veitalanoa me baleta na ulu vakaviti ena vula oqo. E levu tale tiko na marama vulagi kei ira tale ga na turaga era na sureti tiko mai. Ni qai sema tiko mai na noqu taqa ni veva ena siga kei na gauna cava tale o ni na mai rogoca tale eso na italanoa ni veiwasei vaka oqo. Sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara na nomuni sema mai, ni sa moce mada. Sa malo. Malo, vinaka, moce mada. Moce. Io. Sa.